Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam. Intay iba sa Ecclesiastes Kapitulo 5, versikulo 19. No paraboran ti Diyos ti maysa a tao iti kinabaknang kan sanikwa kat ipalubos na alakaman na dagitoy. Rumbang agyaman kat lakaman na tinagbambanugan na. Sago ti Diyos daytoy. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dala, kinapudno ken biag. Joel Lakay, napiksa ti binangon ta ang negosyo Saan ta nagkamalian ang bangon iti daytoy ang negosyo? Pudnot ako ng bakat. Kat maragsakan gapo ta baligi ti binangon ta ang negosyo. Wen daytoy ang tinakaybautan tinagrigata medya abroad. Nagdaras ka nga rod ang nakaurnong. Agasam, upat atawan mo ija abroad. Iso aday to nakaipundar tamatan iti negosyo ta. Kan saan la aday ta? Ada pa yan kabukbuko dan tayo abalay. Wen bakit? Kat ipatig ta ti binangon ta ang negosyo. Talagang aminasan ko na kaya ti agsubli di abroad. May mayat matlaeng, no dituyak ng agtrabaho. Iti kasta, agdaden na tayo asa nga pamilya. Wen Joel, naimbag nga rod, tadakkel mo ti sweldo medya abroad. Iso an nalakata lang ang nakaurnong iti nagpuunan ta iti negosyo. Kan, nakapatakder ta pa iti balay. Wen, iso nga agyaman ta iti Diyos. Gapo ta sumaysaya at matlaengen ti panagbiag tayo. Nagasat kalita. Gaputa nagagat ni Joel nga asawam. Iso ang nagbiit mo't adimuras ti negosyo yo. Pudno day tawena. Pagyamyamanak nga ro day ta iti Diyos. Gaputa ni Joel tinagbalin nga asawak. Saan la nagagat? No dikat na singpat pa'y. Awan ti makunakkan kwa na. Ay, sayang laeng. Gaputa na sapak anabalo. Iso aday to'y. Agmay-may saak amang isaksakad iti panagadal ti kakaiso ng anak mi. Saan na bale? Tadamat na talgad at trabaho. Iso asaan ka amarigatan amang paadal iti anak mo. Wen metket di ngamno daduma, agkurang mo lata ti sweldo. Imbagla kada kayo kini Joel ta negosyante kayon. Idinto ta siya, gagangayak laeng nga empleyado. Ay na, wena. Di mo sa wunti kasta. Anya ti ammom, no iti may sangal daw kat may promote kanto iti trabahom. Di dakdakkel ton ti sweldom no bilang. Apay ngay, rabiin, ngam awan pay laang ni Joel. Sa dino nga ta tinapnapanan na. Mami, awan ka di pa ni Daddy? Awan pay nga rod anak, saan pay asim mangpet? Sigud mat ano kastoy nga oras kat adan dito'y balay dayjay. Amangan mat no adala pa ka kumikuman na itinegosyo tayo. Sapay kumaa, takasta nga agpaiso anak. Ay na, makapadanag mat dayjay. Imbag kumano umawag, wano ag-text man la kuma. E di kasta, ipakaam muna ti ayan na. Ala mami, urayin talata ni Daddy. Amangan no inton madamdama, adan dayjay. Nay, si kamot gayam day ta, Joel anak. Kananya day ta awit mo. Para kada kayo tatang, groceries da gitoy. Kan nanghigak matan iti sidain nyo. Ay na, agyaman na ka anak. Sa bali la talaga tibak na kanya. Magatang na ti kayat nagatangain. Kas kumakada kayo nga agasawa. Ni tata nga talaga. Siyempre, karaman kayo matlata kadagiti parabor asumangsangbay kada kami. Basta tatang, ibagayo laeng madda masapulyo. Di kayag babain. Gaputa no anyaman tilaklak aman mi ita. Karaman kayo tatang. Gaputa ama kayo ket ngarod. Ay na, agyaman na kanak. Ngamti ka nayon ko nga ibaga kada kayo No anyaman tilaklak aman nyo ita. Di yu kumaliplipatan ti Diyos. Kanayon kuma amapan kayo makimisa iti aldaw ti Domingo. Tapno agyaman kayo kadagiti parabor nga ipapaay na. Wen tatang, matungpal ti bilin nyo.
Joel, apay anarabyan ka man na simmangpet. Saan lanam na minsan anarabyan ka nagawid Kuang amin bakit? Anda pa'y ngamin inasikasok. Agpudno ka man, Joel. Adan samatan madingar aramidam. Tanya ko mati madingar aramidak. Di kagdanag. Awan ti madingar aramidak. Napanak lang mati di balay ti kumparik. Napanak lang nakis istorya. Anya? Tanya ko mati nagsaritaan nyo, iti ko na makumparem. Tanarabyan ka pa yan nagawid. Napan ko man binagbagaan ti kumparik. Imbagak ngaggaget met. Iti kasta. At damot pang biyag na iti pamilya na. Saan lamang namnama iti basit asweldo na. Iti pagtabtrabahuan na. Anya? Dahi tatipod no. Bakit? Amom lita, adamad-madlaw ko kini Joel nga asawam. Ha? Anya na ita? Apay ngay akas la nagbaliw mutan. Gaputan no kasta mapanak ijay coffee shop yo. Kat maira na nga adda ijay. Kanayon nakakasarita. Ibagbaga na asaan kanon nga umasenso ti biyag ko. Gaputamang namnama akla kano iti basit asweldo. Anya? Imbaga na ti kasta? Wen, iso akas la masair matirik na. Gaputan na sakit isaw-sawang na. Kan uray dagiti trabahador iti coffee shop yo. Nadlaw damot tinagbaliwan ti asawam. Idi damo ka no, nasaya at titrato na kadagiti kakadwayo iti coffee shop. Ngam ininot met kanon ang nagbaliw. Ni, tsaka mo dayta. Kas nagaya man ti aramid na. Saan mat ngamin nga gipulpulong kanyak dagiti kadwami ijay coffee shop. Ang bayam, kasaritak tuman ti asawak. Saan arumbang ti kastangar aramidan na. Wan, kasaritam to ti asawam. Saan kanu ngamin nga agipulpulong dagiti kakadwayo ijay coffee shop. Gaputa mabainda kanukan ka. Ngam na kunada, nga awan kanumat parikot dakan ka. Gaputa na singpot ka. Lisel, umay kanto ijay balainton ka ni kadwa. Kasangay ngamin ni Dadik. Adu ti sagana. Kasta ka di? Alangarod, umayak to. Gaputa inawis nakmat. Wala, gaputa sigurado. Adu mo ti awisin ni Daddy asa nga ili na. Iso nga umay kanto Iti kasta, addan to kasarsaritak. Ay katwan na. Sigurado. Uray ni mamik. Mapantumat. Gaputag pagayam da ka ni mamim. Iso asigurado ang maawis mat. Wen, sigurado nga awisin ni mamik ni mamim. Iso nga agiddan kayon to nga umay Wena, makigidanak to ka ni mami. Iti kasta, agiddan kamin tumat lang nga agawid. Joel, agsarita taman. Anya ka di ti pagsaritaan talita. Ti ka di may papaniti negosyo ta? Saan? No di kat may papankan ka. Ti ugalim, ti kayat ko asawan. Apay ti ugalik. Anta ka di madi nga ugalik? Apay, saan mo nga ammo ti nagmadi nga ugalim? Ti panang tagtagibasit mo kadagiti tattao. Kadagiti tattao ang makapulpulapul mo. Anya? Oy, tapno ibagakin ka. Saan ko ida atag tagibasiten? No di kat kayat ko lang agagat damat. Iti kasta, sumayahat matibiyag da. Diyak amukan ka, Joel. Sipod rin mang ay tinegosyo ta. Namimpinsan matan na nagbaliw ka. Daddy, di mo't kasangay mo inton Sabado. Hawisak to dagiti kaadalak. Anya? Nagkunakan ka nga agawis ka? Inton kasangay ko. Ha? Di mo't kasta ti araramiden tayo. Tunggal madanon ti kasangay yo. Agrarambak tayo. Idi da ita, sa balitan. Ag-practical tayon, Andro. Kan nagrom na kita ka ruba, no kanayon nga agrambak tayo. Saan ko nagrigatan a pinarang ay tinegosyo tayo, tapno lang ipadawat ko kadagita tattao. No kayat dati agsiday tinaimas, when numangan iti agkakaimas, di agtrabaho damat, tapno saan dala amang namnama iti ipadawat kadakwada. Ha? Oh, apay ang napaulimak ka. Pudno matimbagaksan ka di? Mala, panawan nakpay lang ditoy. Kitne, adupay ti aramidag.
bigat ti kasangay ni Dadim? Kasta nga rod, Lisel. Ang pasensyakan Gaputasan kanugayam nga agsagana ni Daddy inton bigat. Ne, apay ngay. Dimot ko nam asigod nga agsagsagana ni Dadim no kasta madanon ti kasangay na. Wen, ngamno ita, saan ka nun? Gaputa ag praktikal ka nun. Kasta man ti kunana. Sabagay. Masapol a praktikal tayo ita apanawan. Nang runa kat nanginan dagiti gagatangan. Wen matkit di pasensya ka na talaga Lisel. Saan kumad ngamin ani namnama, asaan gayam nga agsagana ni Daddy iti kasangay na. Okay lang, Andrew. Maawatak. Awan anyaman na. Ne, ada kayo matatang. Italamanan anak ka umay kayo dito'y balay Wen anak, italamanan nga dawayak. Makumi kumak ngamin ni Jetalon. No apay mat ngamin nga agtalon kayo pay laeng Rumbeng ko agina na kayon. Ejay kayo laengan balayo. Ti kayat ko asawan, saan kayon nga agbanog? Nasaysayat matlaeng no mapanak Jetalon balasang ko. Sa anak ngamin anayruam nga wanar-aramidag. Kaslad at dangag kapsutak no sa anak agtrabaho. Kasta ka di, tatang? Wen, balasang kaw. Awan kayam. Ayan ti asawam. Ay, awanita ni Joel, tatang. Nalabit nga ada ijay coffee shop. Nakapanaw mo't gaya man ni Tata David akatugang amlit na. Wen, imay nalaang intad dagiti bunga ti mula na anat-natang. Ken prutas. Ket apag iso ti iyo umay mo. Mga lakamutan iti para kada kayo. Sana bali tadumat da ito Alaman nga rod, kat agiaman na ka. Ne, ada ka magam dito'y balay, way na Naggapan dagitanat natin kan prutas? Ay, kwa Joel, intad ni tatang dagita. Sapsapulan na kangarod itay, ngamawan kamat ngamin. Kat, ipadawat mo dagita intad ni tatang? Ay, kwalit na. Saan ko gaya man nga awatin na gito Sige, agawid akon. Anya kamatan, Joel. Nabainan pa'y ni Wena. Gapo iti panang kusilap mo kankwa na itay. Impadawat ko ti daddo mga intad ni tatang. Gapo ta adumat. Saan tayo mat amaibus dagi jay? Nagko na nga ipadawat mo. Iso amar-marwam dagitakat. Gapo ta ited kamat nga ited. Apay ka diya kasta kamatan, Joel. Nagbalin kamatan nga ingimot. Sipod rimang ay tinegosyo ta. Saan ko la kayat? Basta ipadpadawat mo latan dagiti nagrigrigata ka. Naglalaingan danda kita? Taday talag daw dawat ti amuda? Saan damat adumaw dawat? Siyak tinagdisnudo amang mangted kadakwada. Ay, Joel, saan ka kumamata kasta? No anyaman ti sumangsangbay kada tayo aparabor, i-share tayo kumamat. Iti kasta, agtultuloy lata ti sumangbay a blessings kada tayo. Hoy, da kayong agtrabaho dito'y coffee shop. Sayatan nyo ti trabaho Gaputa masuswelduan kayo, met. Saan kayo agsadot-sadot? Joel, anyaman anday taya. Bilbilinak lang dagiti trabahador, asay sayaaten dati agtrabaho. Gaputa no agsadot-sadot da, amangan no ikatak ida, katagsapulak iti sabali at trabahador. Katno saan damat asadot, aramidan damat ti trabaho da. Anya pa'y laang ti sapulam kadakwada. Palpalagi paklang ida, tanarigatan. Ala, bayam dagiti trabahador. Panawan ta ida. Iti kasta, makakonsentrate dangag trabaho. Anya? Saan na babalin daytoy? Kasanuan na pasamak daytoy? Joel, anya ka diti mapaspasamak kan ka. Apay nakalalaaw ka makisarsarita iti cellphone mo. Lita, maururam ka no ti coffee shop. Anya, kasanuan na pasamak dayta. Tsaka mo! Sige, tama pa na kijay itamat laeng. Sana mabali na mapukaw ti negosyo ta. Gaputa nagrigrigatak na impundar day jay. Dua tama pa ni Jay Joel. Ala, kartangam, saan ka nasuman na upay? Mapantakitaan.
Mami, kasano pa itan? Awanan ti pamaster kan tayo. Wan nga rod, Andro, anak. Saan ko nga mo? No kasano tayo pa yan amang rugita? Ang agkararag tayo lata. Patsya ka panubok lang daytoy ang mapaspasamak ita kada tayo. Wan, mami. Saan tayo ama pukawan it namnama? Uray siya. Mamati ak apan nubok lang dagitoy. Wan gayam. Ayan ni daddy. Aday jay silid, anak. Sana matagtagari. Nalabit. Pampanunutan na tinapasamak ijay coffee shop. Kasimot ni daddy. San sa pa yun amang mangan, gapo iti napasamak. Wan nga rod, Ala, mabit lang. Mapan ko man ikan iti kanan na. Masapul nga da karga ti tiyan na. Iti kasta, saan nga agkapsot? Joel, ato yung mangan ka. Gaputaawan pa'y pulos impaunag mo. Saan mo kumamot abaybay antibagim? Kasano tayo pahitan? Awanan tinegosyo tayo. Tinegosyo ka nagrigrigatak a pinaadda. Wan nga rod. Ang sana bale. Ada pa'y maturnong ta. Dayjay pa'y laang ti aramatan tayo. Kan agsapulak iti pakitang danak. Iti kasta, saan tayo alumangan amangan. Kat tidado mga urnong ta. Dayjayan ti aramatan ni Andrew para iti panagadal na. Nalabit aday ito iti karmak. Gaputan na tangikak. Idirimbang ayon tinegosyo ta. Agbababawiak kadagiti nararamid ko, Lita. Dayta ti kunkunakken ka idi paylaeng. Saan arumbang nga agbalin tayo anatangig? Ken rumbang laeng nga i-share tayo dagiti parabor nga insagot ti Diyos kada tayo. Iti kasta, ad-ado pa'y ti parabor nga ipay na kada tayo. Lita, itala na mi risko. Asaan kaya manasayat dagiti impakpakita kadagiti tattao iti aglawlaw ta. Kang runahan kadagiti trabahador tayo di coffee shop. Ang naladawan ti amin. Gaputa awanen ti negosyo ta. Ditay paglastog ti sanikwa wano kinabak nang tayo, gaputa saan tayo nga ammo ti mapasamak, kadagiti masungad nga aldaw. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dala, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Ivy Grace Ramos. Iti direksyon, Virgie Baclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.